gollen cirondi. Fonne safare girallay tallim. Xisi sirendi gollen cirondi. Fonne safaru girallay tallim. An tubi baki junubun cuya. Birabi ayinte kuraga soyellim. An tubi baki junubun cuya. Birabi ayinte kuraga soyellim. Amma xasanku analla to baka. Semuntan killi buraga so fallem. Amma xasanku analla to baka. Semuntan killi buraga so fallem. Ke kalle, ke kalle, kalle ni manga. Anan pai kati ɲamoxonunga. Nafagan kadisun. Ani wara fallem. Anan pai kata ɲamoxonunga. Nafagan kadisun. Ani wara fallem. Ke kalle, ke kalle, kalle ni manga. Ke kalle, ke kalle, kalle ni manga. Dunan pili. Aywa, kundu ɲani xarsa Soninkara jikke, o na ro kata, o na xa kuɲa xadi, o na xa xanta. Yo, o ɲi xaranga xisani ŋa kawduntaxun xisa. O ri kiɲa joppa o maxa kiɲandi bawoni sende busoya. Yo, o yiron xaranga kawduntaxu ke xisa xarsa, insha Allah. O yiron xaranga kawduntaxun xisa. Yaddo wuccinne xogir ko xarang moxo be lenki dimanche. O Soninkara jikken kamman xadi, ke Soninkara jikke be ga mula, an na lo Soninkara jikken noxon ŋa. Xisa duruginte ku ga kuŋen daxa kebe, xisa liŋu, xisa daxa mundo. Daxa kebe a ga daxani naxa na mancanun ŋa. An ga mula na do ke daxa noxon ŋa, durxoto an na do taxa mbatten ŋa, an na admini ku yogoni gangu. Kudo an na katrono gilli Soninkara jikken daxa noxon ŋa. Ke Soninkara jikken daxa an mudina Soninka xo wurgi Soninkan xanne. Soninke ga noxu su lo wulo duna tatu kuna xati Sayil ndo Bambuxu. Kimbakando kenkenna Sayil ndo Bambuxu. Ke Soninka jikke an Soninka lemme ɲa danga, an Soninka lemu ɲa danga yere. A taxu yere kudo i na Soninka lemmen cuwa yaxanjin cura. Yo aro finin meya fonne, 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 fonne. A taxu yere kudo i na Soninka lemmen cuwa yaxanjin cura. I na Soninka lumun bogu sanku, i na tere Soninko naxa, xo na mancane nga na mancanu naxa moxo be. Soninkara jikke daxani, ado daxani nga ta bana. Xo Soninko nga kuŋo, Soninko no koyti, keni nanga ba tenkilundi be me wure. Wallahi ke daxa xa, daxani nanga ba. Xa, o met Soninkara jikke, o ma me wor finande xa, a men xoto. Teni nanga ba xa tenkilundi be me wure. Eyo, a kendi ma or xa kuɲor xa xanta. O yirin xaranga xisa fillandinga. A gen xaranga, a geni kawduntaxun xisa, bawoni o ti ke kawduntaxu, an da Iblis takken bonondi. I be gana kawdu, kawduntaxun telle fofo danga, kawduntaxu ɲa an da Iblis takken bonondi. A kawdu ya, ke ɲan cigi a takken bono, kawduntaxu a ɲa gilli sababu, a ga sawa an cawandi kammu, a ɲa gollu bure be ga sawandi kammu, a du ɲi kendi kawduntaxu maɲa, sere maxa kawduntaxu ke fifini. Inshallah, xaro Cheikh na deg dome, o rin xaran kawduntaxu ya do wuccinne. Anya anga butu taya. O admini ku gangini kan, o ti gangini kan mexen kace. Admi be anga mulana gangu, a kudo nan katon ke daxa wurginte do ke daxa linge. Allah gangundini mexen kace nga tagman jengeni. Xafu ado ɲeru. Xafu ado ɲeru. Tankarge ado sikko. Tanjikke ado bane. Tannaxate ado fillo. Tankarge ado naxato. An ga ke mexen kace xiri, an ga na ke xiri. Ay katina kudo an ga ron daxa ke, magera lon, magera kunga na moxo be, an ga ron daxa ke. An na xirindi, xafu ado ɲeru. Tanjikke ado bane. Tanjikke, xafu ado ɲeru. Tankarge ado sikko. Tanjikke ado bane. Tannaxate ado fillo. Tankarge ado naxato. O na ko a tibabun xanne. O na ti 07 53 31 42 54. An ga xirindi ke numéro ma kata a koyna nga ga, a ko nga na moxo be. An ga rono gilli daxa wurginte ke, daxa senne ke. Yo, xa kuɲi na xa xanta. A na kata kamun kamanga. A na daga. Kundu ɲa ni o ri ko xaranŋa nanti o yiren xaranŋa xisanin pillandinŋa, a ga ni gilli kawduntaxun xisa. O ti Alla kuna ti larisiya, Alla ti larisi deren kama, Rabbul Arsil Azim. Janka larisi a dere ɲa ni. Fofo nti duna, a ga nder larisi. Larisi a nder togo fonincu. Alla bane a nder larisi. Xa ken fe larisi xa nder togo fonincu bawni Alla yimme kuna nanti i kuna ti larisi dere a kama. Rabbul Arsil Azim. Alla yimme ti Al Arsil Azim. Ken di ma Alla kuna ti larisi dere ŋa di. Ken di ma larisi a nder ku tege foni su. Alla bane an a ga nder larisi. Allahu Akbar. Ke larisi, melekan deru segi, ya fay larisi wutu. I ga subhanallah in kongo, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Alla na xus larisi ke nondi yimun kama, xo kufune an ga na ra ɲimmen kama moxo be. Alla na xus larisi nondi kunkun kama kundunga. Xa ken fe rami larisi wutu. O ti, o ron xaran manne kawruntaxu, kawruntaxu. Alla nta kawruntaxu lo danga takke, kawruntaxu. An hadamrenme ŋa, an ga na kawruntaxu ɲa wutu, wallahi, an ŋa toxo falle. Manen Iblis bonondi. Nkera nke o sun pos Iblis. O jase, o jase. On pos Iblis manen kawduntaxu. A ɲa dundere ɲa kawdu. Ke ɲa ni a takken bono. Sere su an kawdu ya ŋa ɲa dundere an takken bono. Manen Firawun takken bonondi kawduntaxu dunderaxu. Bawni Firawun giriya nanti i ke duwani dimmanbe Alla geti, إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى، وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى، فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى. Firawun di ke ya ko. Dimmanbe Musa ti, Alla ti i geri Musa xiri, tuwa gidi wurginte ke kamma, tuwa gidi senne ke kamma, Alla gidi, wara laxte mbange, a geri Musa gangu, nata Musa danga, durxoto Musa, an na de kat Firawun, Firawun bono, Firawun fesexi. Ken ni mat, فقل هل لك إلى أن, a ti man, إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى, dimmanbe Musa kama ngeri xiri gidu wurginte ke kamma, a ti man, إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون, de kat Firawun, إنه طغى. Firawun a bono, a fesexi a dunderaxu. فقل هل لك, an na Firawun danga. فقل هل لك إلى أن تزكى, yala aw mulli nan cono ba? An na Firawun tirindi ke. Sella ga mulli nan cono, kemen kalla muntinna a kanda, a na wurgi, a na kanda, Firawun na tubi. فقل هل لك إلى أن تزكى، وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى. Ken di ma Musa ri Firawun xiri. A ri fini kawa fini po xor xoren koy Firawun. فأراه الآية الكبرى. A ri fini kawa fini po xor xoren koy. Kawa fini po xoro ɲi man. Kawa fini ɲi Musa maxay. Ken ga ni gilla, a ga ni kiteli i do keke. A ga na ri jiba, a di kitte ke bagandi, a na ɲa xo kitte ke safe ɲa gay. Ga na illa rundi kitte na sagi moxo. Ga na bagandi xadi ga na feni, a na ɲa xo safe ɲa gay, a na rundi, a na sagi moxo. A na bagandi, a na sagi moxo. Allahu akbar. Ke ɲa maxay. Fotan ɲi no ŋa, Firawun di i kortondano, i di i sama kungana di, i fitta, Musa ndi doko ke fitta, doko ke be, a da bugu aljanna noxo. A ga na fitta, doko ke na samake. A ga na wutu doko ke, an da wutu doko ke na ɲa doko, an da soxondi, a na ɲa samake, a na Firawun xaluku su, a ni su toni. A ni su toni, ke xa ɲa maxay kawafi. Ken do ko i ti, a ɲi o faba Adama maxay aljanna. Adam gi ɲi aljanna dimmanbe, dimmanbe Adam gir itte ɲiga. Alla gir bagan aljanna, a do doko be gi yanqa. A do doko be gi yanqa, doko ke ɲa maxaya. Ken di ma Adam yanqa min na yanqa. A yanqa Arafa, a yanqa Jidda, xana yambo maxay, a gi yanqa Jidda. Ken di ma doko be gi ɲa maxay donon. Ken do ko, a ti ke doko a ɲi, Alla giri i landi kati Musa, bawni xisa ke a gilli gilli ya, o ga na tuna do ken xisa gilli ya, ken ŋa. Biren be Musa giri ga ɲa mulli na ɲa ŋa, Nabila Suwaybu danga, Suwaybu danga, na ga na ya. A ga daga Suwaybu noxu, Suwaybu geti ren ɲaxare kiran, ren ɲaxaru ku giri Musa finko ŋa, nan sembente ande, a ni tammiso mpe mbaki, parce que i ko ŋa ɲi tel tammiso minindi, i ga na ri, soron cu ga na ruguti tammiso muɲindi na, i xa na toxo falle ni tammiso minindi, i ni i lando gedu lakundo feni ŋa, pour i nan kati minni. I nanti gede mpendini, i nanti jikita i ku ŋa miskina ni ya lampunto yaxarun xan. Ken ku ŋa, xisa ke wonda daga do ŋa i gillon. Ma Nabillahi Musa garini a ga findini, a ga i tammiso minindi, i daga i da fa, xibaren ko Nabillahi Suwayb danga faben, Nebillahi Suwayb ti dang mani, a ti danga, i ndi ga xiri, Nebillahi Musa xiri. Nebillahi Musa giri, yo, Suwayb ga tini remme ke na doko, ga ɲan Suwayb dang na gana, soronati sino kebe, sino 10. Ala kulli hal, ar tammunden timmandi kendi ma, inshallah. I na ti, a ti, bon, ken palle, a na daga do doko ke, a do doko ke nda, an da ken do ko i ti, o faaba Adam da bogu aljanna. Annabi ɲimmu su ga dangi Suwayb kane, Nebillahi Suwayb kane. Si doko ni Nebillahi Suwayb maxa yi. Dimman be a giri xanu, ya ire ɲaxare ke na daga doko ŋutu. A di ken do ko arti a giri kini Nebillahi Suwayb. A ti ken doko xase ɲa xas, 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 dallante ɲa. Daga doko sirun ŋuno ŋa an da na an do fonari. A yi tel xadi ta filandi a ri wutu a dari. Ta sikkandi a ga daga, a giri sembendi, a ga ti ɲa li xadi, a ken doko an kenu a ri wutu a dari. A da giri ta sikkandi, Nebillahi Suwayb ma xanu nanti, Nebillahi Musa na wutu bawni, ken ni o faaba doko wurginte ɲa ni, doko be bogu aljanna noxo. Xa Alla giri ro kutu nanti Nebillahi Musa ni ke ɲa wutu. Alla ro kutu ken ni ma re ɲaxare ke dari, a ri kini Nebillahi Suwayb, Suwayb di kini Musa, Musa ɲa Nebillahi Suwayb dang na gana. Annabi ɲimmu ku i fo gebe su dangi ti na gani, i fo gebe su na gani. Ken di ma ar sinon 10 timmandi. Ken di ma ken noxo ɲa ni, Alla ke doko ga kitiɲa, Alla ga diga Musa danga. Alla giri Musa xiri nanta na di kat Firawun. Alla diga Musa danga tuwa giden kamma. A ko gidi senne ke nanta na di kat Firawun. A na ti Firawun danga Firawun. Yala wa ŋa mulla nan coron pa Firawun fesexi Firawun fendi. A bono. Firawun ti manne, فأراه الآية الكبرى, kafini pokoren ko Firawun, Firawun ti man. فكذب وعصى, Firawun di garandi a ri kuta. ثم أدبر يسعى, ken palle Firawuna sagi a di i falle koy Musa tanje. ثم أدبر يسعى فحشر فنادى, a di i falle koy Musa tanje, a di soron kepe meya. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. Ken di ma a ti soron danga, i ke duwani kemen kallangunte, i ke duwani duna tagandana ŋa. Ken di ma Alla xa ti, فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. I raga ɲa fanundu legiranu juran gongonde. Yo Alla ri Firawun yolandiya, a raga na yolandiya, nu sora di yolandiya. Ken di ma, o ti kawdun taxu ɲa jigi Firawun xa a kiɲe ken ku. Kawdun taxu mba nan ciga do dundiraxu. Ken di me, ken di me, ken di me. O yiron xa dan kawdun taxu ke xisa. Alla giri laris dire ke taga. A ri samaqe go taga, samaqe ke dinki dinkoye. A yi me ŋa a toxon ni 100 sine, 100. A xoqen toxon 100. A yi n gollan toxon ni 100 sine, a xoqen toxon ni 100 sine. A ri laris fana 17 ya. Ke laris xore be Alla yi me kunatey. A ri fan 17 ya, laris ke be gandera su. A ri laris fan 17. A ga na subhanallahi ko, laris gondo ma su gano ŋa su yonkene. Allahu akbar. Laris gondo ma nin cu yonkene. Ti ke samaqe subhanallahi ŋoŋe. Ken palle, malaikanu ŋa i kawa ke samaqe. I ti samaqe ke danga, Alla n fotaga gandaran xay. Alla n fotaga gandaran xay. Ke laris dere be Alla gir taga, laris andir fofo. Alla yi me kunti laris ke be nanti Rabbul Arsil Azim. I kunati laris deren kama. An ke laris, an ke samaqe. A ɲa an xoqen toxo 100 sine, a ɲin gollan toxo 100 sine. Terendi, an gir laris fan 17. An ga na subhanallahi ko laris gondo man juga yonkene. Kon an xar fo baga koy. An xar fo baga. Allahu akbar. Samaqen xa maxa, a xa maxa fe sagallay, a maxa tubu sagallay. Samaqen xa xus kawduy. A ti ke duwan laris deren kama. Allahu akbar. A ga ti ke duwan laris deren kama, Alla ri samaqe tan bagandi. Kacinte ke, ke samaqe xenxente, ke be gir laris fana 17. A ga na subhanallahi ko laris gondo mani cuga yonkene. A xoqen toxo 100, a yin gollan toxo 100. A ga xenxene, samaqe tan bugu tan gunne. Amma tete. Allahu akbar. Allahu akbar. Ken ni melekanun kawa. I ti, a, an xar fo baga. Samaqe ke be, a yin gollan toxo 100, a xoqen toxo 100, a gir laris fan 17, a ga na subhanallahi ko, laris gondo mani cuga yonkene. Ken samaqe xenxente, an xa buguta an xumbote, a ga mi sedete, an xar fo baga. A xa xusi, a xa maxa tunka xusagallay. A xa xusi, i ke duwan laris deren kamandu. Allahu akbar. Ken di ma, a xa geti ke duwan laris deren kama, Alla daqqun jamba ke samaqe xa. Alla gir daqqun jambe ya, a xa daga mini fanŋe go, a daga mini Alla di ɲa, a daga mini fanŋe go. Daqqun gerra ga a daga mini ken fanŋe, fandanŋe go ino, fandanŋe ke xar ke samaqe ɲa, logon bane, a da taxu, Allahu akbar. Malaikanun kawa xa, i ti, Alla gir laris dere ke be taga, samaqe ke be geri, laris ke fan 17. An da subhanallahi ko laris gondo mani juga yonkene, a yimen toxo 100, a xoqen toxo 100. A ga xenxente samaqe be buguta noxunne, a ga mate tey.